Feto nia papél importante iha kualkér atividade, tanba ne'e nafatin nakbiit an, hasa'e kapasidade no koñesimentu atu bele hamutuk mane partisipa iha dezenvolvimentu país. Kestaun ne'e hato'o husi ativista feto Judith Dias Ximenes ba STL iha salaun Ministériu Finansas kuarta ne'e hateten, papél feto importante iha kualkér atividade, tanba ne'e hakbiit an nafatin ho kapasidade no koñesimentu atu hamutuk ho mane partisipa iha kualkér atividade. Maka ne'e ita feto ne'e ita-nia papél iha uma laran, iha sosiedade, iha ne'ebé igreja mós ita asime, la'ós madre de'it, maibé ita hanesan lega, ita halo buat barak iha rai ida-ne'e, halo ba ita-nia an, halo ba ita-nia família, halo ba ita-nia sosiedade. Maibé dala barak ne'e la hetan rekoñesimentu, maibé ita halo hela. Importante maka ne'e, oinsá maka na'i-ulun sira mós iha sensibilidade, ou sira hatene koñese lei, mekanizmu sira ne'ebé iha. Katak mekanizmu sira kona-ba igualdade jéneru ne'e, atu mai hakbiit feto, atu feto ne'e iha kbiit, hodi hanesan hadi'a vida, hadi'a família, hadi'a sosiedade. Mas dala barak sira haree ba kona-ba igualdade ne'e, sira haree hanesan fali ita buat ne'e ba ita feto de'it, lae. Feto iha kbiit para feto atu ne'e. Tan ne'e mak ita iha kbiit tiha ona. Kbiit ita-nia ne'ebé Maromak haraik mai ita, kbiit ne'ebé ita-nia beiala sira rai de'it fó ba ita maka ita-nia servisu uma laran, ita-nia servisu ba ita-nia an, ita-nia servisu ba sosiedade. Agora, oinsá maka atu hetan oportunidade, asesu, hetan benefísiu ne'ebé hanesan, ida-ne'e mak sai kestaun, ida-ne'e kestaun ba ita ida. Eis-prezidente Rádiu Feto ne'e dehan, dala barak ema hanoin katak igualdade ne'e ba feto de'it, ne'e la loos, maibé ba feto ho mane hotu, katak feto ho mane iha direitu no obrigasaun ne'ebé mak hanesan atu partisipa iha kualkér atividade. Nia hatutan feto tenke fiar an ho kapasidade no kbiit ne'ebé mak iha, hodi la'o ba oin, hodi hatudu ba mane katak feto mós bele. Nune'e mós veterana Madalena Bidau Kodigo Kassian husu ba ukun-na'in sira atu tau mós prioridade ba feto, loke mós kampu traballu ba feto no mane hotu, nune'e iha balansu nafatin. Nia mós husu ba feto sira nafatin esforsu an, tanba uluk luta feto mós hamutuk ho mane sira hodi luta hamutuk, ohin loron ukun rasik an, tanba ne'e hamutuk nafatin hodi haree ba nasaun nia vida. Emerenciana Pinto, STL News.